Iyi ni inkuru iramutse ivugwa ikomeye kandi ikakaye cyane yakuye umutima perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye n'igisirikare cye cya FNDB kuko yamaze guhabwa agasopi kakaye cyane na koloneli w'intambara. Koloneli Rugabo Fideli uri mu basirikare bakuru b'umutwe wa Twirwaneho wiyemeje kurengera abanyekongo bo mu bwoko bw'abanyamurenge, yateguje ko we na bagenzi be biteguye gutabara u Rwanda mu gihe icyo ari cyo cyose rwaba rutewe n'ibihugu by'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Koloneli Rugabo ati twaza n'ubundi tukabakubita nk'uko tubakubita na hano muri Minembwe n'ahandi. Baratuzi ku rugamba kandi baradutinya, turabizi iyo batwumvise bahita bahunga bagata urugamba. Uyu musirikare ukunze kumvikana avugira uriya mutwe yabitangaje mu kiganiro aheruka kugirana n'umuyoboro wa YouTube wa Imurenge TV. Ni nyuma y'amakuru avuga ko ingabo z'u Burundi, iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa FDLR n'abarwanyi ba Wazalendo baba bakomeje gushaka uko bigarurira agace ka Minembwe gaherereye mu misozi miremire yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo kugira ngo bakagira ibirindiro bikuru bazifashisha mu gutera u Rwanda. Koloneli Rugabo Fideli yakuriye inzira ku murima ziriya ngabo, aziburira ko zitazigera na rimwe zikandagiza ikirenge muri Minembwe. Uyu musirikare uri ku rwego rwa koloneli yavuze ko bitumvikana uko Burundi bwashaka kwifashisha Minembwe ngo butere u Rwanda mu gihe bwakabaye bwifashisha agace ka Cibitoke gaherereye muri metero nke uvuye ku butaka bwarwo. Koloneli Rugabo kandi yarahiye ko mu gihe u Rwanda rwaba rutewe, Twirwaneho yiteguye kohereza burigade y'ingabo zayo zihariye zo ku rwego rw'abakomando zikarutabara. Koloneli Rugabo yavuze ko ntacyo u Rwanda rutakoreye abanyamurenge ku buryo rwaterwa n'abashaka kongera kurukorera jenoside ngo baceceke. Yavuze ko FARDC, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ingabo z'u Burundi nabo bakorana bazarasa u Rwanda, nabo Twirwaneho ikabarasa ku murongo. Ati bazarasa tubarase ku mugongo. Ndakurahiye kandi nkubwiye ko tuzahita twohereza brigade yacu y'ingabo zidasanzwe zihora ziri standby ziteguye kurasa aho rukomeye. Tuzabatabara hariya mu Rwanda, tuhafite abantu, tuhafite ababyeyi, hari abandi benshi batuye mu Rwanda bahakorera ibikorwa, ntituzigera twemera ko mu bisenya. Tuzabarasa ndakurahiye. Yunzemo ati nubwo afande nyakubahwa Paul Kagame atadutumaho tuzijyana. Ngaho u Rwanda ukuntu rumaze kwiyubaka ngo interahamwe na Ndayishimiye ndetse na Tshisekedi barahagurutse bagiye kurutera, n'abantu bacu bariyo tuzijyana. Bari abantu bacu bari mu Rwanda ni abacu, tuzarwana. Udafite imbunda azatora igiti, azatora ibuye. Tuzahagurukana n'abagore n'abana bacu tubatabare. Koloneli Rugabo Fideli yashimiye perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuba ari we mukuru w'igihugu wenyine umaze igihe agaragaza akarengane n'ubwicanyi bumaze igihe bukorerwa abanyamurenge haba muri Minembwe ndetse no mu bindi bice bya Kongo. Yagaragaje kandi ko u Rwanda nta kintu na kimwe rutahaye bariya abanyekongo, ku buryo abarutuyemo babayeho mu mahoro, kandi ikindi bakaba barahawe imirimo, abandi benshi bagahabwa za buruse zo kujya kwiga mu mahanga. Koloneli Rugabo Fideli yunzemo ko ubumenyi bwa gisirikare afite bumugira komanda agahangana n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, kandi akanazitsinda no kurinda abatuye Minembwe. Nta handi yabukuye ari mu Rwanda, yaba we n'abandi bakomeye barimo Koloneli Sematama na Lieutenant General Pacifique Masunzu ubarirwa mu gisirikare cya Kongo FARDC. Ni mu gihe ku rundi ruhande kandi umutwe wa AFC-23 uvuga ko ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa mbere tariki ya 4 Gicurasi 2026 zagabye igitero gikomeye mu gace ka Rumbishi ko muri teritwari ya Karehe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo.
umuvugizi w'uyu mutwe Lawrence Kanyuka abinyujije ku rukuta rwe rwa X yavuze ko kiriya gitero cyagabwe hakoreshejwe drone yo mu bwoko bwa CH4. Yagize ati kuri uyu wa mbere tariki ya 4 Gicurasi ingabo zihuje n'ubutegetsi bwa Kinshasa zagabye igitero gifite uburemere bukomeye cyane mu gace gatuwe n'abaturage benshi Karumbishi no mu nkengero zako muri teritwari ya Karehe. Yakomeje agira ati iki gitero cyakoresheje drone yo mu bwoko bwa CH4 cyangije byinshi cyane kandi cyateye abaturage benshi guhunga bati byabo. Nyuma y'iki gitero M23 yamenyesheje abaturage ko iri ku ruhande rwabo, yizeza ko igomba gukora ibishoboka byose ikabarinda ndetse ikanabarwanaho. Iki gitero cyagabwe mu masaha y'isaa 9:45 z'igicamunsi, kirakurikira imirwano yiriwe isatiranya M23 n'ihuriro ry'ingabo za Congo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa baryo barimo ingabo z'Abarundi, ingabo z'Abacashuro, FDLR ndetse n'abandi. Amakuru aturuka muri Kivu y'Amajyepfo kandi akaba avuga ko iyi mirwano yiriwe yahagaritse urujya n'uruza hagati y'uduce twa Minova ndetse na Numbi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu bikomeje gucika muri turiya duce, aho bivugwa ko zaba ingabo z'Abarundi, zaba ingabo za FARDC, zaba Abacashuro ndetse n'ingabo za FDLR zirwana ku ruhande rwa Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bikomeje kugaba ibitero byinshi bikoresheje amadrone, bikoresheje indege, bikaba ari ibitero ngo bikomeje kwiharira abasivile hariya muri Kivu y'Amajyepfo. Mu gihe kandi uyu mutwe wa Twirwaneho wavuze yuko utagomba kwihanganira na gato igihe ibitero by'u Burundi ndetse n'ingabo za Kongo byaba byerekeje ku gihugu cy'u Rwanda. Ibintu ngo byakomeje guhamura ingabo z'u Burundi aho ziri hose, aho bivugwa ko igisirikare cy'u Burundi aho kiri hariya hose mu mipaka ihana imbibi n'umupaka wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo cyamaze kugira ubwoba cyane, aho bivugwa ko muri biriya bice bya Kibitoki ingabo z'u Burundi zatangiye kuryamira amajanja zitinya aho abarwanyi batwirwaneho bayobowe na Koloneli Rugabo, aho bivugwa ko ngo igisirikare cy'u Burundi gifite ubwoba bwinshi cyane. Bivugwa ko cyaba kivuga ko ingabo zaturwaneho abakomando batwirwaneho ngo bashobora kwambuka baciye hariya ku mupaka wa Kibitoki bagakora gakomeye.